Yes. Mi attendas che en YouTube lanci giù la filmo. Yes. Cora in saluto in quelcai cestantoi de tiu grava prelego kiu okazas kadre de la dua virtuala congresso de UEA kaj la temo estas hodiaŭ la CO2 ekzamenoj kaj ties nivelo, ties konsisto. Mi havas retrosonon. Jes, ĝi estas solvita. Do, mi tre ĝojas, ke tiom da partoprenantoj estas, sed konsciu, ke la 15 minutoj, fakte jam 15:01, sufiĉas nur por la prezento de la temo, kaj la diskuto okazos aŭ skribe sub la YouTube-kanalo, aŭ poste vi ricevos ligilon al iu forumo, kie vi povos starigi, meti viajn demandojn, kaj la komisiono respondas al ĉiuj demandoj. Krom tio estos kunsido babileblo kun mi en diversaj tagoj de la semajno, kaj ankaŭ tie mi volonte respondos al viaj demandoj. Do, ec alla laboro, ec alla presentajo. Mi montras al vi, ĉu vi vidas bone la presentajon? Espereble, yes. Estas ĉi tie. Estis la testo. Mi momente faras ion. Kaj jen la temo, kleriga programo, CO2. La nova examen nivelo. Mi tui devas diri al vi, che concom mi sola parolas nun al vi, sed la tuta presentajo cae la laboro estas resulto cae producto de teama laboro. Ni nomas nin CODU teamo, cae vi vidas la kvar hungarain virinoin, kiui laboris por tiu programo. Lau la hazarda vic ordo au la pozicio de la fotoi, Palma Cisár, Marta Kovács, Katalin Kovács kaj Zsófia Korrodi. Ni estas ne nur bonai amikinoi, samlandanoi, ciui hungaroi, sed ni ciui estas trejnitaj, diplomitaj lingvoinstruistoj, kelkaj pri sia propra lingvo, kelkaj aldone ankoraŭ unu aŭ du fremdaj lingvoj. La itala, franca, rusa kaj angla lingvoj estas niaj fakoj. Kaj krom tiuj kvar personoj dekomence ĉeestis, kunlaboris por la kreado de la KER-ekzamen-niveloj kadre de ITOKO, lanĉita antaŭ 2 jaroj. Ni partoprenis en la kreado de la tuta sistemo, en la antaŭtestado, en la kreado de la testoj, poste en la tuta laboro de ekzamenado, elire de la kreado de la testoj, de la poentumado kaj tiel plu. Do, vi vidas la kvar fakulojn, kiuj nun ekhavis la ideon aŭ la pretecon kunlabori kaj krei la novan nivelon. Bedaŭrinde Budapeŝto, kie disvolviĝis ĝis nun la ekzamenoj en la organizado de UEA kaj nuntempe Origo, tio estas la nova nomo de la instituto, kaj kun la kunlaboro de Edukado.net, ili ne havis la CODU sistemon. Tial mi kiel redaktoro de Edukado.net, vidante la intereson, mi lanĉis la ideon formi tiun CODU teamon kaj kadre de Edukado.net komenci ellabori la tutan nivelon kun la taskaro ĉio kaj atendi la momenton kaj la oportunon lanĉi la sistemon kadre de ajna organiza elpaŝo. Do, ni komencis kunsidi en fine de novembro de la pasinta jaro, kaj ekde decembro ni regule laboris ĉiusemajne 2, 3, eĉ 4 horojn
En la reto, discutante pri la aferoi, kai kunmetante la diversa in documentoin, kai inter la renkontigioi, ciu havis faris diligente sia in hemtaskoin. Do, en la nuna prelego, vi vidas plurcent horan laboron, kai ties resulton, danke al tiui kvar personoi. Unue, mi devas iel regvidi vin alla tuta ker examena historio, kai vi povas vidi che ene de tiui jaroi, kiui estis disponeblai por organizi sesioin de 2000 ok, ni successis okazigi fakte disdoni diplomoin en tute 2463. Personoi ricevis, o pli precise dirite, quelcae havas plurain attestiloin, do tiu nombro povas esti, che estos nur 2400. Mi ne havas, povus havi, sed ne havas precisan statisticajon pri tio. La disponeblai ses niveloi en la CER sistemo estas A1, A2, B1, B2, C1, C2. Ni occupigis kai lancis nur tri niveloin, char ni antaŭvidis nur por tiui tri grandan, suffice grandan amasan interesigion. Nia antaŭvido estis fakte tute bona, char vi vidas la rezultojn, ke pri C2 C1 nivelo examenigis en tute 900, successe examenigis 983 personoi, kai pri la aliai du niveloi tre simile 761 kai 719 personoi. Ni distingas inter complexai examenoi kai scriba kai parola aparte, do kiam ili trapassas ambau apartain, tiam ili consideriĝas kiel trapasintoj de kompleksa ekzameno. Ofte okazas tiuj samtempe kune, kelkfoje okazas, ke oni trapasas la ekzamenpartojn aparte. La plej multe da atestiloj estas disdonitaj por francoj 556, kaj poste Brazilo estas en la dua loko, kaj poste Rusio, Meksiko kaj Ĉinio kaj tiel plu. Do entute en 76 landoj troviĝas nun CER ekzamenatestiloj, kio estas tre bona kaj fierenda nombro de rezulto. Vidante, che por la C1 nivelo estas granda intereso, giuste antaŭ unu jaro, precize dum la kongreso, mi lanĉis enketon por informiĝi pri tio, kiom da personoj interesiĝus pri eventuala C2 nivela ekzameniĝo. 240 personoi sendis respondon al tiu enketilo, kaj ĝi ankoraŭ vivas, kaj per tio ni kolektas la potencialajn interesiĝantojn. En tiu enketilo estis nur kvar demandoj. La unua estis: ĉu vi sukcese trapasis jam KER-ekzamenon pri Esperanto? Kaj el la respondintoj 70 procentaĵoj respondis jese. Do 169 personoj jam havis la spertojn pri iu ekzameno. La dua demando estis: ĉu vi trapasis KER-sisteman ekzamenon pri alia lingvo? Kaj ni vidis, ke 50 personoj el ili, do pli malpli 20%, interesiĝis ankaŭ pri ekzameniĝoj en aliaj lingvoj. Kelkaj markis eĉ tion, ke ili trapasis ekzamenon laŭ la nova eŭropa referenckadro jam en pluraj lingvoj. Do ili estas maniaj kolektantoj de atestiloj aŭ simple interesiĝas pri la lingvo. Ni tre ĝoje vidas tiujn tendencojn.
La tria demando celis vidi kiujn ekzamenojn trapasis la respondintoj al nia demando enketo, kaj min nun ĉefe interesas la C1 nivelo. Ne ĝoju, la grandaj verdaj kolumnoj rilatas ne al Esperanto-ekzamenoj, sed ĝuste al tio, ke neniun en la koncerna nivelo oni trapasis, nek skriban, nek parolan, nek kompleksan. Mi ne povis elekti la kolorojn, estas la Google formularo, kiu produktas ilin. Ni vidas, ke el la respondintoj entute ĝis nun 129 personoj trapasis kompleksan C1 ekzamenon, kvin nur la parolan, 31 la skriban, kaj estas 72, kiuj neniun ankoraŭ pri Esperanto. Tamen, se ni rigardas, estas pli malpli 160-165 personoj, kiuj jam havas la sperton kaj eventuale ŝatus plu iri kaj alfronti la sekvan ŝtupon. Kaj nia lasta demando koncernis ĝuste tion, kaj 104 personoj rekte respondis: "Jes, mi partoprenos." Kaj estis 56, kiuj diris: "Eble." Kaj 61 personoj faris kvazaŭ promeson, ke kiam mi atingos la nivelon, mi trapasos la ekzamenon. Sep definitive diris ne, sed ni esperas, ke ili ankoraŭ ŝanĝos sian ideon. Kaj poste venis dekoj kaj dekoj da diversaj memstaraj, memvortigitaj opinioj. Jes, kiam mi atingos la nivelon, mi ŝatas ekscii la postulojn, la prezon, la lokon, la tempon, la konsiston. Kaj ĝuste al tiuj dubuloj ni nun donas respondon, kaj kompreneble ankaŭ por tiuj, kiuj jese kaj per eble respondis al la enketo. La interesiĝo estis sufiĉe granda, por ke ni laboru, por ke ni havu la entuziasmon. Do jen kion ni faris. Niaj unuaj paŝoj kompreneble rilatis al la ĉefa dokumento, kaj eble kelkaj ne scias, ke la Konsilio de Eŭropo en 2001 eldonis en la franca kaj angla la ĉefan verkon, plurcentpaĝan fakliteraturon pri la niveligo de la lingvokonoj, kaj ni povis legi la studojn kaj la instrukciojn de fakuloj pri la lernado, instruado, pritaksado, kaj la dokumento fariĝis la biblio por tiuj, kiuj planis lanĉi kursojn, gvidis kursojn, okazigis ekzamenojn kaj taksis tiujn nivelojn. Nia Esperanto-versio de tiu libro aperis en 2007 en tre faka, tre bona traduko de Ruhl Havemann, kiu estas profesia tradukisto, kaj ni prezentis en Strasburgo tiun libron, kiu estis la 41, 42, ne precize scieblas, versio nacilingva aŭ alilingva versio ol la angla aŭ la franca. Por iom montri al vi, ke ni vere eniris Strasburgon kaj la Konsilion de Eŭropo, mi mem persone estis tie trakti kun Mirej kaj Silven kaj du aliaj esperantistoj. Se hodiaŭ matene mi faris serĉon en la paĝaro de Konsilio de Eŭropo, skribis la vorton Esperanto kaj ricevis 610 trafojn. Tio estas, ke ni ĉeestas ĉe tiu instanco per diversaj dokumentoj kaj reagoj, eĉ ĝis retroire ĝis 56 kaj historiaj dokumentoj, sed Esperanto estas tie, oni scias pri ni, oni okupiĝas pri ni. Do tiu libro elŝuteblas libere en Edukado.net. Vi povas konsulti, rigardi ĝin, studi ĝin. Estas jam bona kontrolo de via lingvonivelo kaj fakaj konoj. Vi ricevos fine de la prezento la koncernan ligilon en la babilejo.
Nia unua pasio estis denove recontroli la postulojn de la C1 nivelo kaj rigardi tre detale la postulojn de la C2 nivelo, rigardi la diferencon kaj konstati je kiom da konoj kaj lertoj iu devas havi pli por taŭgi al la C2 nivelo, kiun ni nomis pinto en nia memtaksilo. Ĝi estas la ĝenerale uzebla memtaksilo, kiun lingvolernantoj mem povas uzi kaj konstati sian nivelon, sed en la libro troviĝas almenaŭ 200 aliaj tabeloj, kiuj en diversaj punktoi detaloi analizas la diversain niveloi. Do, ni devis rigardi lau la productoi, lau la controllatai capabloi la diversain textoin, prescriboin. Ni rigardis che en la comprenada parto la auda ricevado, ciam vi auditan texton comprenas je kiu nivelo vi devas esti poste la comprenadon je vida ricevado, kiam vi legas texton, poste en la parol produktado ni devis vidi kiuj estas la postuloj, kiam oni interage en dialogo parolas aŭ monotone parolas kiel nun mi neniu rajtas interrompi, do se mi bone legis aŭ lernis mian tekston, do mi povas bone prezenti ĝin. Kaj la lasta estas la skriba produktado laŭ diversaj instrukcioj, kion oni povas skribe produkti. Do, tio estis unu flanko, kaj kompreneble ni rigardis la detalajn tabelojn, sed post kvinjara funkciado de tiu tipaj ekzamenoj tra la tuta mondo, la Konsilio de Eŭropo eldonis gravan dokumenton pri la niveliga protokolado, kaj tiu inkludis tiu studo la diversajn ŝanĝojn, modifojn, rezultojn. Do oni analizis la spertojn kaj ni trovis multajn novajn direktilojn, kiujn ni devas adapti al nia nova sistemo. Poste, post la trastudo de la diversaj instrukciaj dokumentoj, ni decidis rigardi, trarigardi la renomajn konatajn lingvocentrojn, ĉu ili ellaboris la C2 ekzamenojn, kaj se jes, kiaj tiuj estas. Ni konstatis, ke multaj lingvocentroj ne ellaboris tiun ŝtupon pro diversaj kialoj. Mi povas imagi, kial ne, ankaŭ pro la laborego, sed ankaŭ pro la intereso. Kaj inter tiuj, kiuj ellaboris, do ni prenis niajn lingvojn kaj ni analizis tri italajn C2 ekzamenspecimenojn kaj sistemojn, priskribojn, tiun de la Goethe-Instituto, Pola Instituto, la sola, kiu taksas la lingvonivelon de lernantoj de la pola. Cervantes Instituto donis al ni la hispanan version, la francan ni prenis kiel modelon de la DALF Instituto, kaj la ceteraj tri estas anglaj, krom tio, ke TELS havas ankaŭ germanan version. Do, ni vere analizis, ni provis solvi, kompreneble ne en ĉiu nivelo ni atingis la C2 nivelon, sed ni spertis la malfacilaĵojn, kaj tiuj sistemoj donis al ni multe da spertoj, ideoj, kion fari kaj kion ne fari. Ni kelkfoje surpriziĝis, ŝokiĝis, kelkfoje ĝojis. Do, la laboro, kiam ni komparis tiujn sistemojn, ni rigardis entute, kiel divideblas la ekzamenoj, ĉu eblas aparte okazigi ilin, kiuj partoj kombiniĝas. Ekzemple, mi povas diri al vi, ke estis sistemo, kiu dum la parola ekzameno la elirtekston audigis kaj ne skribe proponis al la kandidatoj kaj samtempe kun la kontrolo de la parola kapablo oni kontrolis ankaŭ la
comprenan capablon. Do ni trovis mixajo en kai kelk foje tiui esti tre strangaj kai aliaj ol niaj ĝis nunaj ekzamen sistemoj. Ni rigardis la tempodaŭron, ni rigardis ĉu ili uzas ebligas uzon de vortaro, kaj mi jam tuj diras ke ne, krom unu neniu, kaj ankaŭ ni ne faros. Ni rigardis la enhavon, la tipon de la taskoj. La tre grava demando estis, ĉu oni kontrolas lingvan ĝustecon, ekzemple, ĉu estas eksplicitaj testoj pri participoj en tiu nivelo. Vi vidos nian reagon, la lertojn, kiujn oni testas, la taskotipojn, la longecojn de la taskoj kaj la tekstoj, kaj entute la proporcion de la taskopoentoj. Do, ni havis multajn tiajn tabelojn por kompari, ni kelkfoje perdiĝis, rekreis, sed vere sciu, ke estas granda esplor laboro en tio kion vi nun fine vidos. Ni decidis konservi la kvar partojn kiujn ni ĝis nun havis en la kera ekzamenoj, do la partoj lega komprenado, skriba produktado, parola produktado kaj aŭskulta komprenado. Kaj ilin ni partigis, grupigis en la sekva maniero. La skriba parto daŭre inkludas la legan komprenadon kaj la skriban produktadon. Ili estos kune, nur kune trapaseblaj en unu okazo, en unu fojo. La du partoj valoras 40 poentojn kaj la parta minimumo estos 16 poentoj. Sed por sukcesi en la skriba ekzameno oni devos atingi 48 poentojn. Do tio signifas, ke la du skribaj minimumoj ne sufiĉas por sukcesi, ĉar se iu ĵus sukcesis kaj ne havis eĉ marĝenan poenton, do tiu ne estas vere en la nivelo. Se en iu oni havas nur 16, en la alia oni devas havi multe pli da poentoj kaj lertoj. Tiu ekzameno daŭros 3 kaj duon horojn en nia versio, kaj estas la parola ekzameno, kiu konsistas el du partoj en eventuale en du aliaj tagoj trapaseblaj, sed nur kune validaj. Do estos la parola produktado, kiam oni parolas antaŭ komisiono, kaj la aŭskulta komprenado, kiun ni enmetis en tiun grupon. Do povas esti, ke ĉiujn partojn vi trapasas en unu tago, sed povas esti pro diversaj kialoj, ke por la skriba ekzameno kaj parola produktado, aŭskulta komprenado, vi havos 3 diversajn datojn, sed proksime unu al la aliaj, prefere ene de unu monatoj, tion difinos la regularo. La sama poentumado validos ankaŭ por la parola parto, kaj ambaŭ devas sukcesi minimume, kaj kune ili devos atingi la minimuman poenton 48. Do, ni rigardas la skriban, mi eble puŝos tiujn du, la skriban ekzamenon, kiu konsistas el tiuj du partoj, pri kiuj mi jam parolis, vi bone vidas, kaj mi nun detale prezentas tiun 2 kaj duon horan programon, kaj vi vidos la postulojn. La lega komprenado estas la unua parto, kaj tie ni havos 4 taskotipojn, 4 taskojn, kiuj estas aliaj, kaj ni provis meti ilin tiel, ke ili estu pli kaj pli malfacilaj, kaj fine estu iu leĝera ripozo en tre laboriga taskotipo. En la unua, do estas jes-ne demandoj, mi montros.
La dua estas completigo de iu texto kiu havos truon kaj vi havos liston de enmetaĵoj. La tria estos kiam vi devos elekti el precizaj difinoj kaj sinonimoj la ĝustan, taŭgan vorton por kompletigi la tekston. Kaj la kvara estas iu novtipa tasko, la C-testo, ne C-du, sed C-testo, tiuj, kiuj trapasis aliajn ekzamenojn en aliaj lingvoj, eble jam konas tiun testotipon. Se ne, mi hodiaŭ klarigos al vi, kaj venos multaj ekzercoj en edukado.net pri tio. Jen unu specimeno, ne ekzakte el la testo, ĉar ni ne malkaŝas niajn testojn sufiĉe malfacile produktitajn, sed vi vidas, ke estas iu longa teksto kaj vi havas asertojn, kaj vi devas decidi, ĉu la aserto estas bona, ĝusta, aŭ ne. Tio signifas, ke ne estas nur unu vorto, ĉu Jozefo estis tie, ĉu Katalin dormis dum tio. Ne. Estas longaj frazoj kun pluraj elementoj, kaj kompreneble iu frazo, iu aserto estas jesa, bona, se ĉiuj partoj, komponantoj estas bonaj. Do estos kelkaj kaptiloj, vi vere funde devas kompreni tiun taskon. Ĉiu respondo valoras duan poenton, kaj per 20 demandoj vi jam havas 10 poentojn. La alia estas longa teksto, pli longa ol kiun vi nun vidas, ĉar por la bildo mi tranĉis parton. Kaj nun vi havas iun alian tekston similan, ke pli malpli en ĉiu kvara kvina linio, eble aŭ en paragrafo, vi havas truon, kaj al tiu truo, laŭ la senco de la teksto, vi devas trovi la taŭgan esprimon aŭ eĉ duonfrazon. Ne tutan frazon, ĝenerale ni prenis kompletajn propoziciojn. Kelkfoje helpas al vi la strukturo de la kunteksto. Vi povas iom, se vi ne komprenas, ludi pri la gramatika formo, sed multaj estas similaj, do ni celas, ke vi vere montru, ke vi komprenas plene la tekston. Aldona informo estas, ke estos 10 truoj, sed ni proponas 12 aŭ 14 enmetaĵojn, kaj vi devas elekti, kaj restos certe 2 aŭ 4, kiuj tute ne taŭgas por la testo. Do ni vere kaptos tiujn, kiuj ne estas en la nivelo. La tria estas, kiam ni havas plurelektan liston, kaj tio signifas, ke do estas denove longa teksto, ĝi havas truojn, sed nun ni disponigas, ekzemple por plenigi la truojn, difinojn de vortoj, kaj donas al tiuj tri aŭ kvar ekzemplojn, el kiuj vi devas elekti la mankon. Do ni celas ĉi tie kontroli la riĉan vortprovizon de la kandidato, kiu scias, kion li devas meti, sed eble stumblos pro diversaj ŝajnaj amikoj, kiujn oni nomis antaŭe falsaj amikoj en la lingvo, kaj ne trovas la por la teksto ĝustan kaj koheran solvon. Sed mi ne estu negativa, mi diru, ke vi ĉiuj trovas ĉion, ĉar estas la celo. Jen la fama kaj iom nekutima taskotipo por vi, tiu estas la C-testo. Kaj la C-testo estas tia, ke en la teksto, en ioma regule ioma vorto, tria, kvara, kvina, perdis la finan parton, kaj vi devas kompletigi ĝin laŭ iu regulo. Do ni decidis
fari truon, perdi la vorto fino in ciu dua vorto, cioè estas pli mal facila la tasco, cae quelcfoie estas pli facila solvo, cae ni decidis consideri ciel vortoin nur tiuin ciui havas minimume quar literoin. Do, la, cae, cae tiai vortoi ne calculigas. Do mi montras al vi tui exemplon, vi vidas ci tie la vorton kata, kai en via mensa vortaro, tui kiam vi vidas tiun vorton, venas vortoi, venas solvoi. Kai ni imagu vian mensan vortaron, en kiu tui aperas katalizilo, katastrofo, katamarano, katalin, mi esperas che mi aperos, Cataluna, Catacombo, Catalunio. Cai do, kion vi devas electi? Se vi scias che la perdita parto consistas el la sama nombro de literoi kiel la existanta, vi scias che vi besonas finajon kiu havas kvar literoin au plus unu pro la senparezzo. Do, catalizilo, catastrofo, cae catamarano, cae aliai, tui povas perdigi, cae vi havas tri en via menso, Cataluna, Catacombo, cae Catalunio, kiel solvoin por via tasco. Ciun electi? Compreneble, vi havas texton. Do, se la vorto al quiu tio rilatas estas chef urbo, do Catalunio chef urbo au Catacombo chef urbo ne vere congruas, ili perdigas cae por via solvo restos Cataluna quiun vi devas enscribi. Do, tio estas la clarigo cae porque vi vidu iun en la vera reala tasco, vi povas vidi cae provi legi tui por vi mem silente completigi tiun texton. Mi silentas por secundo. Yes, cae mi esperas che vi trovis iun similan solvon kien en la televida programo videblis che protestanto cae protestantoi ne taugas, char estus pli da literoi, levis sian vocion contra la suprema politico de la reganta partio. Mi nun trovis iun alian solvon, sed mi ne diro se iu alia trovis gratuloin. Estas en la vorto politico ancora o iu alia eblo. Do, ni devas ancora tiuin elimini ella solvoi. Mi creis por vi, mi devas aldoni che el tiui textoi, la tasco estas ne ene de unu texto, testi vin, char estus tre tre lacige por vi tion fari, mi donas kvar malgrandain textoin, cae sume mancos cent finajoi. Cae mi creis unu mallongan pri la artefarita intelecto, vi ricevos la ligilon fine de la prelego porque vi provu solvi gin, sed se iu havas poŝtelefonon cae povas legi la codon kiun mi donis, tui falas tien cae provas provi la solvon, sed bonvolu ne nun fari, char vi ne vidas la ceteran parton de la prelego. Do, ni finis la traktadon de la lega comprenado, cae se vi cion successis fari, iam legis 2000 au 3000 vortoin en la texto, pasis certe unu cae duon horo, eventuale vi havas ancora du horoin au iom malpli, por ataki la scriban parton la productadon, cae gi fakte havas du diversajn taskojn al vi. En tiu parto, en la unua, vi devos verki oficialan leteron en la formo de iu reago al iu artikolo, au crei leteron por reklamacii, au propono, au peti subvencion, kaj vi
havos diversajn dokumentojn, kiuj donas la bazon por via skriba elpaŝo produktado. La fina produkto devas esti 150 aŭ 200 vorta, por ke vi imagu estas pli malpli unu paĝo mane skribita. Vi ĉiam havos en la elektronika versio de la ekzameno kalkulilon de tiuj vortoj. La dua estas verki eseon, artikolon aŭ recenzon, jam pli ampleksan, do duke aŭ tri paĝan inter tiuj, kaj ĝi devas esti pli strukturigita, pli kompleksa afero, kaj ĉi tie vi rajtos elekti el du diversaj taskotipoj, kiujn mi montras poste. La poentumado montras ankaŭ la longecon kaj la malfacilecon, 10 kaj 20 poentoj akireblas, kaj denove valoras la sama minimumo. Jen subite inventita ekzemplo por la petletero. Imagu, ke en Nederlando en Leeuwarden estis Zamenhof statuo kun brusto, ĝi estis en bela parko apud mezlernejo nomata iu Zamenhof, kaj pro vandalismo malaperis tiu supra parto kaj nun estas nur la soklo kaj ne plu estas. Do skribi simple petleteron por renovigi ĝin estus tre facila tasko. Do ni donas konkretajn dokumentojn: la polican denuncon pri la vandalismo, la leteron kiun sendis al vi la protekto, la asocio de protekto de monumentoj, al kiuj vi prezentis peton, apogleteron de UEA, letero de la urba instanco, al kiu vi turnis vin, sed ili rifuzis vian peton, kaj presproponon de skulptista entrepreno, kiu diras kiom kostas. Do vi havas ĉiujn dokumentojn, rapide trakuras, kaj el la tuto vi verkas vian duan leteron al la instanco kun viaj petoj kaj argumentoj en 200 vortoj. Do ian tian vi devas solvi, se temas pri ekzemple letero aŭ en tipo de protesto. La dua estas pli kompleksa. Vi devas elekti: aŭ vi elektas legi rapide iun artikolon kaj respondi kiel leganto al tiu artikolo, kaj vi devas inkludi tri punktojn, kiujn vi devas profunde esprimi en via letero. Sed povas esti ankaŭ ne leganto letero al iu redaktejo, sed reago al iu el paŝo, iu prelego, sed vi havos skribitan tekston kaj ni rigardos, ĉu vi povas rekrei, enprofundiĝi en la temon kaj esprimi vian vidpunkton. La originaleco de via vidpunkto tre gravas kaj la strukturo. Aŭ vi estas literaturema, kaj kiam vi aliĝas al la ekzameno, vi ricevos liston de noveloj inter 5 aŭ 10, ni ne decidis ankoraŭ precize, kiun vi devos legi, se vi ne kuraĝas riski la alian tipon de la tasko, kaj ni nomas el tiu listo du novelojn, priskribas iun vidpunkton, laŭ kiu vi devas kompari, kaj la celo estas, ke via verko poste aperu en la literatura almanako. Do tio estas, ke la cel publiko estas konata, la nivelo, la stilo vi devas adaptiĝi. Nun ne estas protestletero, ne estas alia, sed tre serioza, tre kun postuloj priskribita nivelo.
Do ni controllas via in tasco in poentumas lau tio kiel la candidato respondis alla tasco solvis gin respectis exemple al kiu celo al kiu publico scribas kiel adaptigis al tio lau la stilo lau la longezo kai ni rigardas ankaŭ la coherezon la logikon la argumentadon la lexica vastezon, la grammatican giustezon, cioè ni ne havas en la scriba testo in pri participoi kai accusativoi, en tiu nivelo en testi accusativon kiam vi scias ke ni testas gin, estas tro facila afero. En co du nivelo oni devas jam bone paroli, et se oni ne tion controllas, do cion diri bone, tia ni ne havas, sed en la productadoi, scribai cae parolai productadoi, compreneble ni controllas tion. Do, tio estas la poentumado. Ni finis la scriban examenon. La parola exameno havas de nove du partoin, kiel mi diris, cae ni rigardu ties consiston, la poentumadon viam tre bone conas parcere. Do, la parola productado estas kiam vi sidas vid-al-vide al du au tri examenantoi, minimume du, kai dauras la tuta sesio 20 minutoin. Gi havos du partoin. Unu estas al publica parolado, ni nomis gin tiel, kai la dua estas interagado, kiu estas fakte iu improvizita debato kun la examenantoi. La al publica parolado estas lau temoi, vi ricevas la, vi lotumas fakte, elektas du temoin, rigardas ilin, du demandoin de du temoi diversai, kai vi rajtos elekti el inter ili, kai ricevos 20 minutoin, por ke vi preparu vian paroladon, kiun vi poste en 6-8 minutoj en monotona parolo prezentas al la ekzamenkomisiono. Ni indikos temojn, kaj tiuj temoj estos pli malpli la samaj kiel por C1, sed ni iel rearanĝis ilin. Do, estos 12 temoj, sed ekzemple familio kaj socio eble en iu konkreta temo kombiniĝas kun la sana vivmaniero. Estas nur ekzemplo. Aŭ Esperanto-kulturo estis en la antaŭa listo. Ni nun havos aparte Esperanto-kulturon, movadon kaj ankaŭ lingvon. La kerekzamenoj ne tre explicite examenas tiuin aferoin, sed en tiu parto ni povis enŝteli iom da el nia movado, kvazaŭ ĝi estus landa informo, kultura informo de la lingvo. Sed daŭre gravas la lingva produktado. Do, ekzemple vi ricevos tiujn du demandojn, vi mem elektas el la amaso, kiel respektas la homajn rajtojn, la leĝa sistemo de via lando. Vi ĉiam devas paroli pri via ĉirkaŭaĵo, viaj spertoj, via lando. Kaj ni ekzamenantoj simple admiras kaj kun vera intereso volas kompreni aferojn. Aŭ kiel oni konservas la popolartajn valoraĵojn kaj tradiciojn en via lando? Vi devos paroli pri tio 6-8 minutojn post 20-minuta prepariĝo. Vi iom cerbumas kaj poste elektas nur la unuan temon kaj venas kun via pretigita alparolado al nia grava publiko, kie sidas du aŭ tri personoj, kaj poste ni tuj transiras al la dua parto de la ekzameno, ni starigas demandojn. Unu demando, nur unu, povas rilati nepre al tio, kion vi diris. Iom pli precizigon ni petas aŭ demandas vin pri iu alia flanko de tiu temo, kaj poste, kadre de tiu homaj rajtoj temo, povas veni aliaj demandoj.
al cui vi ne preparis vin, exemple kiel rilatas la socio kaj la leĝo al la rajtoj de la neheteroseksaj homoj, aŭ kiel vi povas konservi la lingvon kaj kulturon ne vi, sed la minoritatoj en via lando, kaj tiel plu. Do, homaj rajtoj kaj leĝo, sed en alia vidpunkto, kaj ni iel diskutas, paroligas vin laŭ improvizitaj momentoj pri tiuj gravaj temoj, sume ankoraŭ 8 minutojn. Do, ni havas liston de tiuj temoj. Mi unue diru, ke la taksado estas denove kiel vi, kiom adekvate vi solvis tiun taskon, la logika strukturo de via prezentado kaj parolado en la improvizita formo, interaga formo, riĉa argumentado en via pretigita. La kvalitaj reagoj en la interagado, ĉu ni demandas ion kaj vi respondas pri tute alia afero, do kompreneble tio ne taŭgas, kaj la laŭcela komunikado, kaj ni denove rigardas la leksikon, la lingvan ĝustecon, la koherecon, la sintaksan strukturigon de viaj produktoj, la fluecon de via parolo, la prononcon, la intonacion, la oratorajn kapablojn. Entute en tiu nivelo vere oni devas esti je la pinto pretaj al publika parolado. Ni tiel iom ankoraŭ ne decidis, ĉu estos limo de aĝlimo por la kandidatoj. Por la ĝisnunaj ekzamenoj estis 10 kvar jaroj, do nur post tio oni povis. Mi mem estas por tio, ke ne rajtu ekzameniĝi je du nivelo tiuj, kiuj ne havas almenaŭ 6 jarojn. Tio ne estas decidita ankoraŭ, ni vidu. Vi trovas en tiu libro la temojn de la C1 ekzamenoj, kiuj ĉiuj estas ankaŭ nun temoj kaj donos al vi klaran ideon, kiom profunden ni eniras, sed ni ne donas por la C2 tiom detalajn demandojn. Eĉ se ni por ĉiu temo de ni elektitaj ellaboras 8 aŭ 10 konkretajn demandojn, kiujn ni miksas por la diversaj ekzamenokazoj. La ligilon al la libro vi ricevos. Kaj jen la lasta parto, la aŭskulta komprenado. Ĝis nun ĝi estis la plej timata ekzamenparto, plej malfacila, ĉar oni ofte parolas, skribas, sed malofte estas kontrolataj pri la kompreno de la diritaĵoj. Do en tiu parto nun ĝis nun vi havis 2 tekstojn, kiujn oni en C1 nivelo aŭdis dufoje. Do unua teksto unu fojon, duan fojon, dua teksto unuan fojon, duan fojon. Nun ĉiun tekston oni aŭdos nur unu foje. La tekstoj estos pli longaj, pli diversaj, kaj la taskoj estas diversaj. Almenaŭ ni provis tion, kaj mi esperas, ke plaĉos al vi tiu aliro. La unua estas debateroj kun la tipo de respondoj vero, falso aŭ vero, malvero povas esti. Vi ricevos fragmenton de iu prelego, aŭtenta teksto. Ni ne registros ilin en laboratorioj, ni prenas el la komunuma vivo. Do el YouTube, el registraĵojn de diversaj kunvenoj, kaj vi aŭskultos 5-7 minutojn, kie parolos eble 5-6 diversaj personoj, kaj la tasko estos poste trovi kiuj asertoj estis ĝustaj, ĉu tiu persono diris tion aŭ ne tion. Do vi havos la demandojn dum la dum la aŭskultado, vi povas fari notojn, kaj fine vi havos kelkajn minutojn plenigi la
demand formularon. Atentu che povas esti lingve malgiusta texto, kiel en la reala vivo, povas esti bruoi, kiel en la reala vivo, co unu nivela usanto della lingvo devas elturniĝi kaj eĉ kompletigi informojn, kiujn oni ne diris, sed ni devas scii, kion oni volis diri. Kompreneble en kontrolebla formo. Se vi volas fari ekzercon, serĉu la montratan filmon, prenu el ĝi 5-7 sekundojn, unue faru taskon kaj poste sendu al via amiko, ke tiu solvu. Do oni devas mem ekzercadi sin, sed edukado ne organizas trejnadojn kaj disponigas diversajn helpojn. La dua tipo estas dialogo, kiam du maksimume tri personoj faras inter si iun paroladon, dialogon, pli longan fragmenton vi ricevos, kaj nun vi devas serĉi la kongruajn partojn. Kion diris ambaŭ, kion diris unu, kion la alia, kaj de kvar poentojn vi povas kolekti komparante la diritaĵojn kaj farante konsekvencojn, konkludojn. Do estas pli altnivela kompreno ol la antaŭa. La tria kaj la lasta estas monotona parolado, iu prelego. Ne de Katalin pri la ekzamenoj malpli longa, do 15-minuta ekzemple kaj vi devas prepari skemon de tiu parolado farante notojn dum la persono parolas. Ni diras al vi kiom da ĉefaj kernaj punktoj estas en tiu parolado. Kvar, kvin, ses. Vi devas trovi la titolojn, la subtemojn, kaj vi devas imagi, ke eble post 5 minutoj vi devas refari la paroladon uzante vian skemon. Laŭ tio ni taksos poste, kaj la dua rilata tasko estos 100, 120 vorta, do duonpaĝe mane skribita resumo kvazaŭ raporto al Libera Folio pri la prelego. Por ekzerci vin, ekzemple, serĉu la 15-minutan prelegon de Humphrey Tonkin pri la 75-jara Unuiĝintaj Nacioj, kaj provu fari la skemon kaj la resumon. Do, tiel aspektas niaj ekzamenoj, kaj ni esperas baldaŭ komenci fari la provsesiojn. Tio signifas, ke post la kontrolado de la tuta sistemo fare de ekspertoj kaj fakuloj, akademiaj lingvaj kontroloj kaj diversaj formatoj kaj agadoj, ni faros antaŭtestadon. Ni invitas tiujn personojn fari la antaŭtestojn, kiuj respondis al nia demandfolio kaj povas ankoraŭ respondi, kaj el inter ili 20 ekzamenproduktojn ni analizos, taksos, ne ĉiujn, ĉar estas grandega laboro. Ni elektas tiujn, kiuj jam faris C1, sed malforte, C1 tre bone, kiuj neniam ekzameniĝis. Do ni havas vidpunktojn por kompari la produktojn kaj eventuale modifi nian sistemon kaj testaron, kaj elektos kvin personojn por la parola ekzameno. Ni mem devas spertiĝi, ni ne mem devos havi konkludojn por fine difini la veran ekzamenon, kaj poste ni komencos krei la testseriojn. Ekstreme longa laboro, vi povas imagi, elekti ĉion, bone kontroli la protokolon, priskribi la regularon, trejni homojn, kiuj helpas nin por krei kaj kontroli kaj ekzameni, kaj la unuaj C2 ekzamenoj plej malfrue povos okazi jarfine, se ĉio iras bone, aŭ en la komenco de la sekva jaro 2022. Ni nepre nun estas okupataj serĉi solvon por la reta
exameniĝo, do ne estas nur paperaj ĉeestaj, sed ni nun traktis jam kun 20 entreprenoj, kiuj vendas tiajn formatojn kaj tipojn. Tiu laboro nun okazas, sed poste decidiĝos en kiu organiza formo. Kiu organizas, kiam, kiel la ekzamenon, kiom ili kostas, ne demandu tion, ĉar ni ne scias. Ni havas la produkton, la materialon, kaj ni disponigas al tiuj, kiuj volas okupiĝi pri ĝi. Mi devas fini la prelegon nun, kaj mi ĝojas, ke mi ĝuste alvenis al la momento. Pavel, mia asistanto, metas al vi ligilojn. Malfermu la ligilojn en via retumilo por la enketilo, por la specimenoj en edukado.net kaj por aliaj dokumentoj, por la C-testo en la reto. Do vi havas diversajn aferojn, vi povas registri en via komputilo, sed en edukado.net tre baldaŭ aperos informoj kaj la filmo de tiu prelego, kaj vi rajtos povas starigi demandoj, ne nun ĉar mi perdis duonhoron de mia prelego, ĉar oni reduktis ĝin je 1 horo, kaj post 3 minutoj komenciĝas per la sama Zoom alia presento de strangaj objektoj de Silven. Do mi devos fermi tiun fenestron, sed mi ne kaŝas min antaŭ viaj demandoj. Ni volonte havos ilin kaj respondos aŭ en la forumo aŭ sub la filmoj. Estu, sentu vin bonvenigataj por ekzameniĝi, sed unue trejnu vin, lernu Esperanton. Uzu la vortaron de Bertilo, eĉ se vi ne rajtos uzi dum la ekzameno mem, kaj uzu diversajn materialojn, parolu multe, prelegu kaj ĝuu la kongreson. Dankon pro via interesiĝo kaj pardonu min unuan fojon en la vivo, sed mi nun fermas tiun fenestron. Ĝis en alia fojo. Dankon. Severino. Conservo la babiladon kun la ligiloj aŭ rapide malfermu ĉion, ke vi havu, sed en edukado.net vi trovos ĉion. Dankon, ĝis la revido!